Bubagrani shori hami amonor joto shuwa haipana botchini Tiprasa ni bagay bini shori no nayaway ayangwaisa oyangwaisa guri witongo nor khana 28 February bo bokaisa announce mani hunger strike bo chaiwe Tiprasa ni bagay choba khanyani nei haipana bo dehli wo taisa ni hinjang mani bagay ma thangphika haike tabukha tom sana ni bagay ni hinjang puilawo se rina ni goshia hanga ke Bubagra hunger strike khanyani chaya ningya ke tongnani hini news khramani bagi the station ni hinma khlai haike borok tabukhe Bubagra no tom sano chini Tiprasa ni dimano gora goshino kwbangma Tiprasa rokno bisas khaimelia central lok Bubagra no ni hinpano haipano chung Tiprasa bo Bubagra ni shori hayaka sakno tui kisama wanchuk lainai tomni himble langkana hunger strike khageke amo bini sak haike health belai ke nos tongnai bini langma phana amo risk tongo amoni bagino belekhe wana masingsa position sokpai tongbaike chini Tiprasa rok ayang central lok bo thungni tongo Bubagra no chitai sin Tiprasa rok no tai chung yang Bubagra hunger strike ke bo belekhe risk bini langmano tuye tai social media news rok nongmani Bubagra ne o hunger strike khanyani himmanno kebengi bakso bukso sanai sawi tongo norok amo nukhana sibisini kana borok sultaya Kokborok tungnai chung hunile sawi tongo Kokborok no khe siklugi tongo puila khe tom sawo ta khe tom sawo Bubagra no se hamya sajak tabukhe Bubagra no khe Bubagra si hinlia bumung si khusu hinke bo asuk se Kokborok na hamjangna hinga kai tamni bagi romani script khlaiya bongni bodol bo asuk se agi bangladeshi go back hinga kai tamni bagi tabukhe a bangladeshi hinjangna rongni kokno bo tui kun phan kok sama kri thaisa bo ulta Tiprasa ni bagi hamkrai nyai Tiprasa ni man thainyo tubuna ni bagi chai togi tongnai chai aneng yakhe bini langmana arina fana na nyai se bo ulta ya hak hamya khlaiye sawi tongo borok rongno lukurongno Tiprasa lukurongno sawi tongo Bubagra ni hamya kai bsike dukhu Bubagra Tiprasa ni bagi amsike samung khlai tongo amse bini bagi Tiprasa rongno hamya khlai sawi tongo omno wachu ni ke beleke kha khamu Bubagra bini langma bini sori bo hamya bini sak bo hamya haipan chamte ke Tiprasa be bo hamya ke sajak tongnani amo to tabuk Bubagra dehli thangjak tamungna inya amo sawi miya jora se saimanai haipano amso positive rok inglak hunino wancholayo Tiprasa rok joto no tan humle je pro thango ajago Bubagra 1 year angkha ek bisi angkha tabuk bo positive kaise phano kokong khoya negative mamang haike je Bubagra strike khanyani hunger strike khanyani himani amo abodoto stop ke toni jangne hne chung kok tumani bisingtui saimangka Tripura mothani leader rok samani bisingtui haipano o je Bubagra hunger strike khanyani mani hatai kotoro omo uno ngnai tamon himble mo tabuk similia central lo thangai mani Bubagra simia agi ni simino Tiprasa ro central lo thangai Tiprasa ne hamkrani bagi separate state haike constitutional solution sanlai tonglai mani interlocutor hneibo Tripura onrok tubujang mani eke misrano norok nugui makana haipano omoni tui kun phano kok saja gya haike central lok chini Tiprasa ni bagi constitutional solution rino permanent solution rino tamni himalayan norok nainai di Tiprasa roni kuno kaisa sikonte demand kuno kaisa facility manani hinga kanchi chung protest khanya nango demand khanya nango strike khanya nango lama wa ongkhorna nango tui maningya rung nogo kaham ke rung srungnani sep sap grai lama kaham grai sak naijangna hospital grai amoni bagi bo chung protest ma khaile yong hingga ke chini Tiprasa rok bo jaga kelegi tongma klai kemo haipana se chini Tiprasa no baksa bukso Bubagra no hamya sanai sawi tongo lukurongni buskango no bini hamya ke prosar khai tongo Bubagra ni hamya ke sawi bini mokjak mukhang no kebo khairungnai grai o Tiprasa leader hanjangnai ro tamani bagi khairu yang to Bubagra no Tiprasa ni bagi nyo to bobu samung khlai tonga boli hingke amsak se norok bo Tiprasa ni bagi nai tonga ke kaham Bubagra mo haikena samung khlai tong ke tamani bagi hamyala salai bamse agi khebele Tiprasa ni hamkrai ni bagi kok saw tabung ngeke national party o thangmani yago lo ngake Tiprasa ni hamkrai ni bagi kok saya je Tiprasa ni hamkrai ni bagi kok sananyo se kebengo amoni bagi je Bubagra ni ideology je Bubagra ni movement khameni Tiprasa rok ni bagi amona chung Tiprasa rok joto logir nani nango nangamo je sa party fan khaidi nang je sa do phapa nang tongdi tawle nang Tiprasa namle o hawo nini no oha nini sen nang sekjagi tongo nang oha na tesa kipili mana nang ke nang Bubagra no logi rena nai haike tabuk sakjora borok dehli o thangmani amoni to kuno notification sokpaya kuno news sokpaya ko haipano amo
Thotok ma tongya tam himble chengkabang ma thangjagi tongka bisa bisingni waisa ni hinjago waisa hojago kono kok mililaya mani bagi tabuk sukjora thangi tongjaka Bubagra tei kwbangma Tiprasa loguro hingke tako bukhoro norok komini bisingte ke sari chengba yok sama mada mano manya central ba chungno chini je constitutional solution rida no riya tinini video hamsung nongkha norok video no sajak like khlai di hambai.